Hnub no nej sawv daws tuaj tsis yog tuaj rau txoj kev zoo siab ntawm peb kev noj kev haus, nej tuaj kev tu siab ntawm qhov txiv tau tso peb sawv daws tseg lawm. Nej kuj xav hais tias txiv nyob ces txiv kuj muaj txiaj muaj ntsig, muaj kev hlub, muaj kev pab kwv tij neej tsa sawv daws, muaj kev nco kev tshua. Yog li ntawd nej tuaj txoj kev tshua thiab kev nco ntawm txiv tuaj txoj kev tu siab zaum no yog zaum kawg. Yog li ntawd nej kuj tuaj ua kev txhaj koob txhaj hmoov los yog txhaj lub siab lub zog, txhaj txoj kev ntxiv txoj kev cia siab hais tias txawm lawm los peb cov nyob tom qab tseem yuav muaj kev sib hlub thiab. Nej tuaj raws txoj kev ntawd xwb. Yog li ntawd kuv zoo siab ua nej sawv daws tsaug qhov nej tuaj pab li ntawd. Rau qhov no lawm, nej txawm tuaj los muaj dab tsi los peb cov kwv cov tij sawv daws, tshuav thaiv tshuav kwv nom tshuav kwv nyiaj ntxhais peb plaub kwv tij, peb nyob qhov no nej muaj dab tsi los vam txog peb, peb yuav tuaj pab nej, niaj hnub nej tuaj pab peb thiab. Rau qhov no lawm, kuv yuav hais rau txiv peb los. Dhau qhov ntawd lawm tseem tshuav peb ob tug thawj xyov cuab, es lim qab lim num rau ntawm peb plaub tug kwv tij, lawv peb cov txiv tub, es lawv yuav los nco nej txiaj nej ntsig los lawv yuav los, lawv mam li los tham peb los rau nej sawv daws. Es tus ho hnov lawm los nej ho txhob tu tu siab thiab. Es tseem tshuav cov, nim no ob tug thawj xyov cuab, es lawv los muaj dab tsi los lawv yuav los nco nej txiaj nej ntsig, muaj dab tsi los peb yuav tso rau lawv es nkawd los qhia peb tes qab tes num. Tseem yuav tshuav los puav lus nkawd ob tug thawj xyov cuab nkawd tsuas los tham rau nej, nej ua siab loj nawb mog. Es dhau qhov no lawm ces kuv tham rau txiv peb los ces dhau qhov ntawd peb tso tseg li no. Peb cov me nyuam tsis paub hais ib los dab tsi, peb lub siab lub ntsws lwj tas lawm. Hais ntau los lub kua muag yuav los, tham tsis tau na mog. Ces tus neeg li ntawd, nej nyob los hlub peb thiab, choj los kev tsis tu, peb nyob yog txoj sia tsis yaj. Ua nej kwv nej tij los peb yuav pab li hnub no nej tuaj pab peb thiab. Ua nej sawv daws tsaug, tsuas yog li no xwb, tshuav lus thawj xyov cuab mas los tham rau nej nawb mog. Txiv, hnub no qhev rau koj, koj tuaj ncaim peb sawv daws mus, zaum no yog zaum kawg. Koj yeej hais rau peb cov me nyuam hais tias koj txhob ua dab tsi, nyuj los koj tsis yuav, dab tsi los koj tsis yuav, koj tsuas yog yuav nyiaj yuav txiaj kom ntau. Yog li kwv Thaiv wb, kuv tau faib ib lub nyiaj rau ua txhaj koob txhaj hmoov rau koj, kom koj coj mus los koj coj mus tas liaj tau nyob tas teb tau txoov. Kwv Thaiv wb yeej nrog tau ib ntsug ntawv kom zoo xeem phua rau koj ua txiv. Koj mus los koj tseem yuav noj yuav haus, pov hwm pov yam peb cov me tub me nyuam tom qab. Koj muaj tej xab las xab ntxwv, tus zoo yog luag tus, tus tsis zoo koj tus, koj mus koj ua koj tooj koj hlua rau. Koj thaiv mob thaiv ntsaj, thaiv xaiv thaiv lus, thaiv koj thaiv ntuj mog. Koj mas yog zaum kawg, ntsib koj los tsuas ntsib rau tus npau ntub npau suav. Txoj kev nco kev tshua, txoj kev ua koj luag, nrhiav noj nrhiav haus koj khwv rau peb sawv daws tej me tub me nyuam noj haus, tsis pub tshaib tsis pub nqhis, nco koj txiaj koj ntsig nawb mog. Ces koj mus los koj mus ua ib tug neeg zoo, rov qab mus raws koj kwv koj tij, rov qab mus raws koj niam koj txiv, rov qab mus nrog lawv nyob, mus ua lawv luag. Koj txhob nco peb os mog. Koj ua ib siab mus zoo koj kuv txiv, txhob xav. Koj tsis chim, koj hais tias koj tsis yuav nyuj los ua ib siab, kuv tsis muaj nyuj rau koj mog. Kuv koj tias koj tag koj mam mus nrhiav koj ob tug tub nyob tim Nplog teb. Koj tus tiag tiag hlub koj, koj tus tiag tiag muaj nyuj rau koj. Kuv hais lus li no rau koj xwb na txiv na, es mus zoo koj. Xyov cuab, kwv Nkaj Neej. Ua li no na yog nej cov neej cov tsav los tag nrho cov me tub me nyuam cov kwv los cov muam sawv daws, zoo siab rau qhov nej tuaj tab sis yog peb tshuav Uas tag kis no ces thiaj yog peb program no rau peb tso rau kwv tij neej tsa sawv daws thiab peb ob tug thawj som cuab uas tuaj nyob hauv peb lub ntees no thiab cov kwv tij nyob hauv no lawv mam tham thiab peb ob peb lub koom haum lawv tuaj lawv mam tham lawv thaub tab sis hnub no mas yog peb family ntxhais ces peb los tham peb los ntawd xwb. Yog nej txhob xav li cas, peb yuav tham rau thaub xwb li peb family xwb ho saum uas program no ces tag kis peb mam li 3 moos ntawd ces peb yuav cia phauj dab laug los peb yuav cia cov koom haum los txhua yam lawv tuaj tham peb los pub rau thaub na. Nej txhob xav li cas, peb tham rau thaub li peb family xwb, nej txhob xav li cas na. Es txawm hais tias nej cov phauj cov dab laug los tag nrho sawv daws tuaj los peb tseem tshuav ob tug thawj som cuab, lawv yog txiv txiaj sawm kwv tij ces lawv los lawv yeej yuav nco nej tus ntxiag teeb tsis tus ntsig tag kis lawv mam tham na, kuv tsuas tham peb los no xwb, peb tham peb family xwb. Uas kuv hais li no rau uas peb cov kwv na, thiab uas cov sister thiab cov brother-in-law, peb tuaj rau lub teb chaws no ces peb tuaj tau tsib tug na, peb family, blood family kiag na. Cov kwv tij mas lawv yeej hlub peb kawg tab sis yog blood family ces peb tuaj tau tsib tug xwb na, tuaj tau lawv plaub tug tuaj California ces lawv pass away ua ntej lawm. Ces tshuav koj txiv no yog tus final, yog txhob yog final ces peb twb tsis los tham lo lus no thiab. Es lawv generation no lawv pass away tag lawm los nej txhob tu siab ne, nej yog peb cov kwv na. Es tshuav hlob Nyiaj Tsa yog tus laus tshaj plaws hauv peb family lawm xwb, ho tshuav kuv thiab tshuav lawv cov kwv, nej cov kwv nej muaj qhov twg hu kuv na, hu hlob Nyiaj Tsa wb ob tug no, ib tug tuaj tsis tau ib tug yuav tuaj. Ho nej cov muam cov yawm yij los ib yam na, peb generation tuaj rau lub teb chaws no ces final tus no na. Ok, lawv cov yog peb daddy, ces peb final lawm tab sis tshuav lawv rau leej nyob Laos na, ok, qhia li no nej paub, nej txhob tu siab na. Nej happy tias tseem tshuav hlob Nyiaj Tsa wb tseem yuav spend lub time los ua nej brother thiab yuav ua kom long time li qhov wb ua tau. Thank you rau nej cov brother los cov sister los sawv daws. Peb cov niam ces tshuav peb tug, ho peb cov txiv ces final rau tus no na, ho peb blood family, ok. Kuv tham li no rau nej xwb, dhau qhov ntawd ces kuv thank you rau cov grandson na. Dhau qhov no lawm los nej tseem tuaj ua tau tej yam uas peb cov txiv twb ua tsis laib los peb thank you rau nej na. Hais txog peb cov grandson hauv tsev no, nej txhob xav li cas. Thiab dhau qhov no kuv qhia rau nej hais tias peb family, Vwj family no lawv hlub peb heev na, koj txiv xiam no, tag nrho peb cov brother sister, cov uas txhua txhua peb tsev neeg Hmoob Vwj, ces tsis hais nyob laj khuaj nyob qhov txhia chaw lawv tuaj txhua tus tuaj saib thaub na. Es nej yog peb brother sister ces nej nco ntsoov tias lawv yeej tuaj lawv hlub peb heev. Tsis hais cov los qhov txhia chaw los, peb family ces lawv yeej tuaj saib koj txiv tag nrho. Qhov ntawd yog qhia rau nej paub na, ok. Li ntawd xwb es kuv yuav mus nrog koj txiv tham xwb ces dhau qhov ntawd lawm tod ces peb muaj ib tug uncle ho ib tug brother ces tag kis nkawd yuav coj tag nrho uas lawv cov koom haum tuaj saib koj txiv los phauj los dab laug lawv los tham peb los rau koj txiv muaj dab tsi lawv mam li hais rau cov kwv tij neej tsa. Kuv tham li ntawd xwb. Thaub na, kuv hais no rau koj na, peb, koj los ua peb ib tug txiv, hnub no yog hnub kawg ntawm koj na. Peb generation peb tuaj nyob lub teb chaws no peb tiam no ces xaus rau koj, yog tsis xaus rau koj no ces kuv yeej tsis tau tham thiab. Lawv muaj plaub tug lawv pass away lawm los kuv twb tsis tau tham na, tab sis koj mas yog los xaus lawm. Koj lawm ces peb yuav ua na, lus koj tham meej meej rau peb lawm ces peb tus txawj ua li cas yuav ua, peb ua tau li cas los koj mus ua dab lawm koj hlub peb na, txhob cia peb ua txhaum dab li ua li no. Yog koj tsis pov peb ces peb tsev neeg zoo tsis tau. Es koj yog tus coj peb dab qhuas lawm ces koj dhau lawm ces peb cov tuj yuav ua, tshuav peb cov no ntag cov yuav ua laus tooj ntxiv. Txawm peb ua qhov twg tsis yog koj zam txim na, es txhob muaj txoj kev txhaum txoj kev cai dab qhuas lawm. Es koj qhia li cas ces peb ua li ntawd. Qhov no hnub no yog hnub xaus ntawm koj na ces peb los tham ces tseem ceeb na. Es koj qhia li cas rau peb lawm ces peb yuav ua li ntawd. Dhau qhov ntawd qhia rau koj hais tias koj cov kwv cov tij lauj, tag nrho peb tsev neeg Hmoob Vwj thiab koj cov nkauj cov muam lauj, koj cov kwv uas txhua qhov txhia chaw lawv los lawv puav leej tuaj saib koj tag nrho na. Tag kis muaj dab tsi koj ob tug uas los nqis koj lub ntees no yuav hais los rau lawv, es lawv tuaj saib koj txhua tus, koj yeej hlub lawv lawm lawv hlub koj kawg na. Peb muaj dab tsi tag kis ob tug mam los hais. Dhau qhov ntawd mus no ces kuv hais no rau koj, hnub no koj mus koj yuav tsis los lawm os. Es koj tsom kwm peb cov me tub me nyuam thiab. Peb tham ntau tsav ntau yam, koj ua txiv koj yuav mus koj yeej tham rau peb txhua li os. Tab sis tshuav ntawm lub nruas na, lub nruas mas yog koj tuag, yog koj li na, thaum ub yog txiv Txoov Tuam li tiam sis peb muab tso pov tseg ib zaug lawm. Ces hnub i ces peb tsis nco qab nrog koj tham hais tias dua koj lawm peb yuav muab ua li cas na, tab sis peb ntxhov txoog peb tham tsis tau rau koj. Ces tam sim no yog ua, ces hnub no yog Txooj Hawj yog tus teev rau tid na. Ces uas koj tsis tham rau peb ces peb tsis paub ces hnub no Txooj Hawj yuav khaws cia mus, Txooj Hawj yog koj ib tug tub thiab. Nrog Pov na, txawm muaj dab tsi los koj txhob cia los mus ua plaub ua ntug rau Txooj Hawj tsev neeg na, thiab peb sawv daws na, koj nrog Pov, yog koj lub os, tab sis peb tsis paub ces thaum no peb tham tsis txog ces li no yog qhia rau koj. Es peb muaj lus tham li no rau koj xwb. Dhau qhov ntawd ces kuv ua tsaug rau koj ua txiv. Koj los coj peb txij thaum txiv Txooj Vam tau tag ib sim neej lawm, koj sawv los coj dab coj qhua peb tsev neeg noj qab nyob zoo na. Peb muaj los muaj li lub teb lub chaw xwb, peb tsis muaj kev nyuaj siab yam dab tsi. Kuv ua tsaug rau koj, koj ua txiv. Es txij hnub no mus ces peb plaub tug no yuav los coj mus na. Es koj nrog Pov peb, peb coj mus kom haum tej kwv tej tij tej haum tej me tub me nyuam, peb txawj li cas peb ua li ntawd na, koj yeej qhia li ntawd peb ua ces tsis txhaum lawm. Es ua tsaug rau koj, nej tuaj rau lub teb chaws no, koj nco ntsoov nqe no ho ntxiv mus. Tuaj rau lub teb chaws no tuaj tau nej tsib tug kwv tij na, ces lawv plaub tug lawv twb ua koj ntej lawm, ces koj yog tus final ces tag peb nej cov niam cov txiv lawm na. Es nyob rau lub teb chaws no, yog peb tus twg hu txog nej, nej pab na, nej plaub nej tsib tug no. Es tshuav koj cov kwv cov tij nyob Nplog teb los peb cov tub peb yuav hlub thiab na. Kuv tsuas hais li no rau koj xwb, tag kis muaj koj cov kwv los cov tij los lawv tuaj ob peb tug no muaj dab tsi lawv mam los nrog koj tham peb los thiab lawv mam los nco tej kwv tij neej tsa uas lawv hlub koj, es lawv tuaj nrog koj, nrog peb saib koj lub ntees na. Es kuv tsuas tham npaum no xwb. Es ua txiv ua tub nyob ces zaum no zaum xaus koj lawm ces peb yuav los coj peb tiam mus es koj nrog Pov xwb na. Ua tsaug rau koj ua txiv los nrog ua peb ib tiam neej na. Es kuv tham npaum no xwb os. Es peb tsev neeg los ntsib koj ces ntsib li no xwb. Kaj ntug tag kis ces peb yuav cia kwv tij neej tsa thiab peb yuav cia peb cov kwv tij uas lawv twb pab peb zaum no lawv los tham peb los rau kwv tij neej tsa xwb. Ua tsaug na, thaub na.